Mamy ten zaszczyt, że będziemy nie tylko grać, ale mam nadzieję śpiewać. Tutaj w zespole, który tworzymy, śpiewać będę ja, ale myślę, że my będziemy śpiewać. Proszę Państwa, są śpiewniki. Gramy na gitarach romantycznych zasadniczo. Henryk Kasperczak i Ania Śliwa. Ania Śliwa gra na skrzypcach, od razu przedstawiam. Właśnie. Henryk Kasperczak gra na gitarze romantycznej. Na gitarze, która jest kopią dokładną gitary z około 1860 roku. Tak samo jak układy muzyczne, które Państwo tu usłyszycie. Przede wszystkim nie jest to wielka muzyka XIX-wieczna, ani wielka muzyka churalna, ani orkiestrowa. Są to te pieśni, które rozbrzmiewają niekiedy również w filharmoniach i na akademiach i również bywają śpiewane przez wielkie chóry. Zespół Wojska Polskiego przyzwyczaił nas do bardzo ciekawych i pięknych wykonań. Ja sam wyrosłem na nich, ale były to pieśni przede wszystkim śpiewane wspólnie, na poddaszach, na ulicach także, na biwakach. I proponuję, żebyśmy wrócili właśnie do takiego wspólnego śpiewania. Czy ktoś potrafi, czy nie? Wiemy, że wszyscy śpiewać potrafimy. Przekonaliśmy się o tym przed chwilą doskonale, ale mimo wszystko pozwolę sobie te słowa krótkiej zachęty dodać, bo to nie ma być koncert, to ma być wspólne śpiewanie. A teraz zapraszam już Państwa do pieśni. Tylko jedna z nich będzie nie z czasów powstania, ale z czasów, kiedy legenda powstania poniosła nas ku niepodległości. Autor pieśni, przede wszystkim wiersza, Ta, co nie zginęła, napisał też wiersz A gdy na wojenkę. I jedna z jego wersji jest w śpiewniku tym na pierwszym miejscu. Pewnie wielu z Państwa doskonale znana. To jest jedyna pieśń nie z lat 60. wieku XIX, którą będziemy tu wykonywali. Co daj Boże, wspólnie. A więc możemy zaczynać. A gdy na wojenkę szli ojczyźnie służyć, wicher wiał od pola, od rozstajnych dróg. Niebo się nad nimi zaczynało chmurzyć. Pod gradową chmurą krakał czarny kruk. Niebo się nad nimi zaczynało chmurzyć. Pod gradową chmurą krakał czarny kruk. Dziedzictwo wziął po dziadach wnuk. Nikt im iść nie kazał, poszli, bo tak chcieli, bo takie dziedzictwo wziął po dziadach wnuk. Szedł po rannej rosie głuchy armat huk. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze. Ktoś w bielonej izbie głową bił o próg. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze. Ktoś w bielonej izbie głową bił o próg.
Doniesienie księcia de Wittgenstein z Warszawy. List do matki 1 marca 1863 roku. Dowódca rosyjski pisze w te słowa. Moja droga dobra mamo, nie mogę wyrazić, jaką przyjemność sprawił mi twój list. Żałuję, że tak bardzo niepokoisz się u mnie. Naprawdę nie ma się czego obawiać. W Warszawie mieszkam absolutnie bezpiecznie w hotelu europejskim. Na moim stole leży rewolwer, zamki w drzwiach są silne, oddział piechoty stacjonuje na placu naprzeciwko. Gdy wychodzę, jestem zawsze uzbrojony na wypadek, gdyby mnie ktoś zaatakował. Nikt jednak nie próbuje mnie zaatakować. Co prawda ludzie na ulicach przyjmują wrogą postawę, zwłaszcza kobiety, ale zachowują się pokojowo. Najpopularniejsza pieśń Strzelców. Numer 5, strona 5 w naszych śpiewnikach. Władysław Ludwik Anczyc. Hej, strzelcy wraz, nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Wnet z naszych strzelb śmiertelne zagrzmią strzały, a lotem kul skieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kule bij głęboko, bo ojcu grób bagnet ostrz stal. Na odgłos trąb twój sztucer bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbko w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbko w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Wzrosł liście mur, więc górą wiara strzelcy, masz w ręku broń, a w piersi święty żar. Hej, Moskwa tu, a nurze tu wisielcy, od naszych kul nie schroni kniaź ni car. Raz przecie już zabrzmiały trąbek dźwięki, lśni polska broń, jak złotych włosów fal. Dziś spłaci mu łzy sióstr, matek i wdów jęki. Hej, baczność, cel i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbko w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbko w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Chcesz zdurzyć nas, oszukać też nas czule, pluję ci w twarz za morze twoich łask. Amnestią tą owiję nasze kule, odpowiedź da huk armat, kurków trzask. Do Azji precz, potomku Dżingisana, tam żywioł twój, tam ziemia carskich gal. Nie dla ciebie krwią polską ziemia zlana. Hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Do Azji precz, tyranie, tam siej mordy, tam gniazdo twe, tam panuj, tam twa śmierć. Tu Polska jest, tu zginiesz i twe hordy, lud, naród, pień, wymorduj, wysiecz, zgnieć. O Boże nasz, o Matko z Jasnej Góry, błogosław nam, niech korne łzy i żal. Przebłaga cię, nie boli, zerwij sznury. Hej, baczność, cel i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Przyjaciel Grodgera, proszę Państwa, druga piosenka, jeden z największych bardów powstania styczniowego, który zginął w tym powstaniu, Mieczysław Romanowski. Jeden z ostatnich wielkich, może nie największych, ale na pewno wielkich romantyków. Pieśń Co tam marzyć o kochaniu, która wywróżyła mu jego śmierć. Co tam marzyć o kochaniu, o Bogdance, o róż rwaniu, dla nas nie ma róż. My jak
Tacy na wędrówce, dziś tu, jutro na placówce, może staniemy już. Coś mi serce niech raz prześni w twarde życie, twarde pieśni niech wiodą jak tan. A miast ręce rękojeści, szczery uścisk, gdy obwieści z niebios chwilę Pan. Coś mi serce niech raz prześni w twarde życie, twarde pieśni niech wiodą jak tan. A miast ręce rękojeści, szczery uścisk, gdy obwieści z niebios chwilę Pan. Później może, ach, lecz tylko Ty wiesz, Boże, co tam zdybie nas. Ty wiesz, komu uśmiech miły, komu kwiaty na mogiły niesie przyszły czas. Coś mi serce niech raz prześni w twarde życie, twarde pieśni niech wiodą jak tan. A miast ręce rękojeści, szczery uścisk, gdy obwieści z niebios chwilę Pan. Coś mi serce niech raz prześni w twarde życie, twarde pieśni niech wiodą jak tan. A miast ręce rękojeści, szczery uścisk, gdy obwieści z niebios chwilę Pan. Latem 1863 roku opublikował śpiewy powstańcze. Od tych śpiewów tytuł koncertu, tytuł też naszej płyty, a w tych śpiewach powstańczych znalazł się m.in. Marsz Żuławów. Od razu z nutami. Trudno powiedzieć, kto te nuty napisał. Pisze się, że nie wiadomo, ale w pierwodruku autorskim one już były. Latem roku 1863, kiedy Żuławów w zasadzie już nie było, bo ta formacja wypaliła się w pierwszych miesiącach powstania, ale była to sławna formacja. Zaśpiewajmy Marsz Żuławów, szósta piosenka w śpiewnikach. Też w drugim śpiewniku. Nie masz to wiary, jak w naszym znaku, na bakier fezy, do góry wąsy, śmiech i manierek, brzęk na biwaku, w marszu się idzie, jak gdyby w pląsy, lecz gdy bój zawrę, to nie na żarty, znak i karabin do ręki bierzem, a Polak w boju, kiedy uparty, stanie od razu starym żołnierzem, stanie od razu starym żołnierzem. Marsz, marsz Żuławy, na bój, na krwawy, święty, a prawy, marsz Żuławy, marsz.
Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Pamięta Moskwa, co żuław znaczy, drżąc soldat jego wspomina imię, sporo Bonaku carskich się patrzy, brat nasz francuski, żuławek w Krymie, miechów sosnówkę, chropsz grochowiska, dzwoniąc też w zęby, wspomni zbój cara, krwią garstka doszła mężnych nazwiska, garstka się biła jak stara wiara, garstka się biła jak stara wiara. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Na wsi czy w mieście, cóż to za słodka dla nas podzięka, gdy spojrzy mile oko niebieście, twarz zapłoniona błyśnie z okienka, bo serce poległ, bo ich urodę żuław czci z serca, jak żołnierz prawy, i choćby za tę jedną nagrodę winien być pierwszy wśród bojów żawy, winien być pierwszy wśród bojów żawy. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Nie lubim spierać się o czcze kwestie, ale nam marne carskie dekrety, jakieś koncesje, jakieś amnestie, jedna odpowiedź, marsz na bagnety, by ta odpowiedź była dobitną, wystosowaną zdrowo, a celnie, niech ją żuła. Wy najpierwsi wytną, bagnety nasze piszą czytelnie, bagnety nasze piszą czytelnie. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Marsz, marsz żławy, nabój na krwawy, święty, a prawy, marsz żławy, marsz. Piosenka 10, a krótki tekst, motto do tego ze wspomnień księdza Chodkowskiego, który wówczas był młodzieńcem z gimnazjum w Trzemesznie i prowadził ochotników do obozu pod Koninem. Z Wielkopolski Zachodniej do tej w Kongresówce. Podejście pod obóz Kazimierza Mierenckiego. Zmrok zapadał, było około 5 godziny, kiedy nagle błysły ognie w lesie i rozległ się śpiew ochoczy, który powtarzały sosny stugębnym echem. Węgier, Polak, dwaj bratanki. I od razu zapomnieliśmy o zmęczeniu. Nagle rozległa się komenda stać i przed nami, idącymi do obozu, ukazał się na koniu sam Kazimierz Mierencki. Przemówił do nas z konia w te słowa. Witam was, młodzi. Przychodzicie pod dobrą gwiazdą, bo właśnie obiłem okropnie dupę Moskalą. Te słowa wywarły na nas niesłychane wrażenie, zwłaszcza owo homeryczne wyrażenie o obiciu smutnej strony wywołało nasz zapał i uniesienie. Piosenka 10. Od zimy, od Wincentego bili się nasi tęgo, więc i dzisiaj nie przestała bić moja.
skala polska cała. Dalej strzelcy, tyraliery, hej, ułani kosyniery, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Niech kto chce robi układy, my już poznali te zdrady. Nasz układ wprost, w lewo, w prawo, pieczętujem zawsze krwawo. Dalej strzelcy, tyraliery, hej, ułani kosyniery, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Cóż nam przyjdzie z tych pisanin i bezrozumnych gadanin? Najlepsza na Moskwę psota, palnąć w łeb jedyna nota. Dalej strzelcy, tyraliery, hej, ułani kosyniery, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Spraw się chwacko, bracie młody, bo z Moskwą nie ma już zgody. Świadczą czyny Murawiewa, jaką piosnkę car nam śpiewa. Dalej strzelcy, tyraliery, hej, ułani kosyniery, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. A więc z Bogiem i bez trwogi do walki idźmy na wrogi. Na ich hasło łowie, łowie, Jezus Maryja odpowie. Dalej strzelcy, tyraliery, hej, ułani kosyniery, po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Po moskiewskich łbach, ciachu, ciachu, ciach. Numer 7, jedna z najsławniejszych pieśni w śpiewniku. Jednym jest nawet opisany dokładnie moment powstania w marcu we Lwowie. Improwizował Wincenty Fol, muzykę dorobił na miejscu Alfred Bojarski. Pieśń popłynęła natychmiast i w ulotkach, i na ustach tych, których żegnano akurat wychodzących do powstania ze Lwowa. W krwawym polu srebrne ptasze. Srebrne ptasze, poszli w boje chłopcy nasze. Pucha, krew gra, duch gra, pucha, pucha, krew gra, duch gra, pucha. Niechaj Polska zna, jakich synów ma. Niechaj Polska zna, jakich synów ma. Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. Pucha, krew gra, duch gra, pucha, pucha, krew gra, duch gra, pucha. Matko Polsko, żyj, Jezus Maria, bij. Matko Polsko, żyj, Jezus Maria, bij. Naszym braciom dopomagaj, nieprzyjaciół naszych smagaj. Hucha, wiatr gra, krew gra, hucha, hucha, wiatr gra, krew gra, hucha. Niechaj Polska zna, jakich synów ma. Niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Pieśń chułańska, proszę Państwa, poświadczona z roku 63 w śpiewnikach lwowskich, drukowana na różne warianty. Numer 8, strona 8. Znana Państwu doskonale, jeśli nie z tą, to z inną melodią. Niektóre zwrotki wszyscy znają na pamięć, innych niektórzy nie znają albo znają jeszcze inne. Sławna piosenka chułańska albo ułańska, różnie zapisywana. Jedzie ułan lasem, śpiewa sobie czasem, a piechur na boku pilnuje tłum oku. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da da. Chłany panięta, pojedli cielęta, a piechury rury noszą po nich skóry. Hop-ha! Tram-da-ra-da-ra-da, tram-da-ra-da, tram-da-ra-da-ra-da, hop-la! Tram-da-ra-da-ra-da-ra-da-da-da! Hop-ha! Tram-da-ra-da-ra-da, tram-da-ra-da, tram-da-ra-da-ra-da, hop-la! Tram-da-ra-da-ra-da-ra-da-da-da! Wstąpił sobie chłan na szklaneczkę miodu, sięgnął do kieszeni pieniędzy jak lodu. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da da da. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da da. Wstąpił sobie piechur na szklaneczkę piwa, sięgnął do kieszeni, a pieniędzy nie ma. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da da. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla. Nie ma tego domu, nie ma i tej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hop, ha, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da. Kochają i panny, ale więcej skrycie, każda załana dałaby swe życie. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da da. Tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla, tram da ra da ra da ra da ra da da. Bo u nas ułanów to taka ochota, lepszy wąs ułański niż cała piechota. Hopla, tram da ra da ra da, tram da ra da, tram da ra da ra da, hopla. Z pamiętników różne pieśni wyglądają, proszę Państwa, i te, które znano już wcześniej i które niesłychanie silnie brzmiały na polach bitew i nie tylko w miastach, ale właśnie na polach bitew, jak z dymem pożarów,
którym mam nadzieję zakończymy ten nasz koncert, ale są też takie pieśni, które niespodziewanie wychylają się z różnych źródeł. Nie badałem może specjalnie wszystkich pieśni, bo niektóre śpiewniki przeglądałem dokładnie, niektóre publikacje i w jednej z nich znalazłem pieśń z tradycji rodzinnej Marii Kownackiej, tej od plastusiowego pamiętnika. Na stronie 16, 17 numer, pieśń o wronym koniku. Piosenka obrazująca to, o czym była tutaj mowa, obrazująca plan geopolityczny powstania, który dla niektórych może brzmieć trochę kuriozalnie, ale wtedy była to rzeczywiście ważna myśl, którą wszyscy wyrażali. Ma być Polska w granicach sprzed pierwszego rozbioru. Numer 13, strona 13, anonimowa piosenka o bardzo nośnej, lekkiej nutce. Powstała zapewne w drugiej połowie powstania, w drugim roku powstania, chyba, o ile nie jeszcze rok później, jako retrospekcja. Chcecie, bym wam zaśpiewał, nutą serca rozgrzewał, pilno na to zważajcie, co wam powiem, słuchajcie. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Naród nie
niegdyś szczęśliwy, krwi i łupów niechciwy, nie wolą dziś stargany, dźwiga srogie kajdany. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Dali nas panowie, wspólnej matki synowie, więc dziś na nich nie łuszczmy, sami sobie pomóżmy. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Przeszło rok minął, naród przecie nie zginął, Bóg nam sprzyja widocznie, więc niech żaden nie spocznie. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali, walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Proszę Państwa, powoli zbliżamy się do finału. Przed tym finałem chciałem zaśpiewać Państwu piosenkę, która nie weszła niegdyś do takiej dla mnie monumentalnej pozycji. 30 lat temu mój przyjaciel świętej pamięci, za którego duszę chciałbym, ażebyście Państwo westchnęli dziś, za jego duszę i za pomyślność innych, którzy żyją, którzy opublikowali piosennik Powstania Styczniowego w stanie wojennym. Piosennik postaci płyty, przepraszam, kasety podziemnie wydanej w postaci śpiewnika, bardzo porządnie opracowanego, i naziemnych koncertów, z którymi Janusz i grono przyjacielskie objeżdżali Polskę. Ja na nich trafiłem niegdyś. Nasza płyta jest im też dedykowana, ale jednej, nie tylko, nie jednej pieśni tam nie było, bo pieśni jest bardzo dużo z Powstania Styczniowego, więc to jest wybór. Natomiast tej Janusz nie znał, bo tę, którą Państwo usłyszycie, to będzie piosenka wielkopolska, na melodię znaną wtedy powszechnie, i różne teksty do niej dorabiano. Wyprawa młodzieży trzemeszyńskiej z gimnazjum w Trzemesznie, w którym to gimnazjum, proszę Państwa, kończył swoje nauki Langiewicz zresztą. To samo gimnazjum istnieje do dziś, ona ma XVIII-wieczne tradycje i tu do Państwa też trochę apeluję. Myśmy tam koncertowali, zjazd nadzwyczajny absolwentów, nie wpuszczony do szkoły, niby z przyczyn przeciwpożarowych, ponieważ ta szkoła w gruncie rzeczy ma być wygaszana w tej chwili. Szkoła z XVIII wieku z tradycjami, tam Jerzy Waldorf kończył tę szkołę, marszałek Trąbczyński i inni. Małe miasteczko, które przegrywa konkurencję ze swoją świetną szkołą, z większymi miastami w tym samym powiecie. Ale o tym można się też dowiedzieć na stronie www.okruchy1863.pl, którą założyłem i różne okruchy zbieram. Jeśli ktoś chciałby wejść i zostawić okruch mitu albo rzeczywistego wspomnienia o powstaniu, to zapraszam. My zaś zaśpiewamy przedostatnią pieśń właśnie o młodzieży z Trzemeszna. To były pierwsze dni marca roku 63, opisane zresztą przez księdza Chodkowskiego. Doskonale fragment czytałem tego wspomnienia. Od Homera do Homera, od lekcji Homera, po której wyszli, do tej, na którą wrócili. Potem znowuż poszli, ale zostali rozbici zaraz po tym pierwszym wyjściu i wracali już osobno do powstania. Nad Homerem cnę pachole, w trzemeszczeńskiej ślęczy szkole, myśląc, Boże mój, myśląc, Boże mój, niech Homera jedzą mole, a my w pole, za ojczyznę w bój, za ojczyznę w bój, za ojczyznę w bój. Porzuciwszy w kąt Homera, uczniów 60 zbiera, mimo mróz i śnieg, mimo mróz i śnieg. Biorą strzelby, ładownice, dalej, dalej przez granicę, na królestwa brzeg, na królestwa brzeg, na królestwa brzeg.
brzeg. Nocą z mieszkiem, błotem, śniegiem, niestrudzonym szli szeregiem, gdzie Mielecki stał, gdzie Mielecki stał. Wódz powitać ich wychodzi, z wami trzemeszyńska młodzi, Ruska będę prał, Ruska będę prał, Ruska będę prał. Ledwie zdrzemnąć się zdążyli, straże budzą ich po chwili, dalej, dalej w dal, dalej, dalej w dal, bo Moskale opłumili, zaraz się będziemy bili, ładuj cel i pal, ładuj cel i pal, ładuj cel i pal. Ode dworu do Brosołów bije ogień, dym i ołów z 200 ruskich rur, z 200 ruskich rur. A Mielecki ku nim leci, dalej trzemeszyńskie dzieci, weźcie mi ten dwór, weźcie mi ten dwór, weźcie mi ten dwór. Śniegiem, polem, polem, śniegiem rozciągnęli się szeregiem w nieszczęśliwy bieg, w nieszczęśliwy bieg. Nie dobiegli, nie zdążyli, krwią swą upurpurowili, śnieżno-biały śnieg, śnieżno-biały śnieg, śnieżno-biały śnieg. Ustąpiwszy uszli nocą, żeby dalej z ruską mocą spierać się o kraj, spierać się o kraj. A 12 padło w boju, tym wiecznego dar pokoju. Panie Boże daj, Panie Boże daj, Panie Boże daj. Proszę Państwa, zamkniemy nasz koncert hymnem, bo to był wówczas hymn, tak jak Boże coś Polskę. Drugi hymn rozbrzmiewający na polach bitew, jak powiedziałem, rzeczywiście był śpiewany tuż przed starciami przez wiele, wiele polskich ust. Z dymem pożarów to jest 19 pieśń. Oczywiście tu jest w wyborze w naszym śpiewniku. Są cztery zwrotki i te cztery zwrotki wspólnie zaśpiewamy. Z dymem pożarów, z kurzem krwi bratniej, do Ciebie, Panie, bije ten głos. Skarga to straszna, jęk to ostatni, od takich modłów bieleje włos. My już bez skargi nie znamy śpiewu, wieniec cierniowy wrósł w naszą stroń. Wiecznie jak pomnik Twojego gniewu sterczy ku Tobie błagalna dłoń. Ileż to razy Tyś nas nie smagał, a my ze świeżych nie zmyci ran. Znowu wołamy, on się przebłagał, bo on nasz ojciec, bo on nasz pan. I znów powstaje ufności szczersi, a za twą wolą zgniata nas wróg i śmiech nam rzuca jak głaz na piersi. A gdzież wasz ojciec, a gdzież wasz Bóg? O Panie, Panie, ze zgrozą świata okropne dzieje przyniósł nam czas. Syn zabił ojca, brat zabił brata, mnóstwo Kaimów jest pośród nas. Ależ, o Panie,
czynni, o rękę karaj, nie ślepy miecz. I z Archaniołem Twoim na czele pójdziemy wszyscy na straszny bój. I na drgającym szatana ciele zatkniemy sztandar zwycięski twój. Zbłąkanym braciom otworzym serca, winę ich zmyje wolności chrzest. Ten czas usłyszy odły bluźnierca odpowiedź naszą: Bóg był i jest. Zbłąkanym braciom otworzym serca, winę ich zmyje wolności chrzest. W ten czas usłyszy odły bluźnierca odpowiedź naszą: Bóg był i jest. Dziękujemy Państwu bardzo.